Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ko e pongipongi Mōnite foki eni ʻaho 4 ʻo e māhina ko Sānuali ʻo e 2016. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ʻetau tūʻuta ki he ʻuluaki uike, pea ʻoku ʻiloa ia ko e uike ʻo e lotu, pea ko e uike ʻo e mālohi, pea ko e uike haʻamo ia ʻo e taʻu ʻa e uike ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. ʻOku toʻo ia pea mei he tohi ʻa ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, pea ko e vahe hono 19, te u lau mei he veesi hono 5 ki hono 7. ʻUluaki Tuʻi vahe 19, veesi 5, 6 pea mo e 7, te u lau atu ia he paaki motuʻa, pea ko e liliu ko ia ʻa Uesi. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Veesi hono 5: Pea lolotonga ʻene tokoto ʻo mohe ʻi he lolo ʻakau ko e sunipa, vakai, naʻe toki ala kiate ia ha ʻāngelo ʻo ne pehē kiate ia, Tuʻu hake ʻo kai. Pea naʻa ne sio pea vakai, ko e foʻi mā naʻe tunu he funga fefie, pea tuʻu ofi ki ai ha ipu vai ki hono ʻolunga. Pea naʻa ne kai mo inu, pea toe tokoto ia ki lalo. Pea naʻe toe haʻu e ʻāngelo ʻa Sihova ki hono liunga ua, ʻo ala kiate ia ʻo ne pehē, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Ko e fakaʻosi e veesi hono 7, ko e kaveinga ia e Kalofiama ʻo e ʻaho ni. Ko e lea ʻa e ʻāngelo naʻe fakahoko kia ʻIlaisiā, ʻoku pehē ni hono fakalea, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Angimui fakataha mai kiate au, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Ko e Kalofiama naʻe kamata he taʻu 1997. Pea naʻe kamata ia ko e tohitohinima pē, pea hoko mai ki he kiʻi mīsini taipe, pea hoko mai ai ki hono fatu ia ʻi he tohi pea mo e komipiuta. Pea ko e natula eni e Kalofiama naʻe fatu ia ko e tohi. Ko e feliliuaki pē he māhina kotoa pē, fai e ngāue ki ai pea paaki leva ia. Pea ko e veesi ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e veesi ia naʻe tuku he ʻOtua hoku laumālie taʻu 1997, ko e veesi ʻoku fakatefito ai ʻa e Kalofiama talu pē mei he 1997. Pea koeʻuhi ko e maumau fakatekinikale naʻe hoko ko ia ki he komipiuta, pea lava leva ʻo kiʻi tuʻu ai hono paaki ko ia ʻi he tohi e Kalofiama, ka lava leva ke ngāueʻaki ko ia ʻi he Facebook. Pea ko e veesi eni naʻe hoko ko e siate folau, pea ko e vīsone ia ʻo e Kalofiama. He ko e taumuʻa ʻo e Kalofiama, ke fakaʻaiʻai ʻa e tokotaha Kalisitiane ke manako ki he folofola, to motivate. Ke fakaʻaiʻai ke ofo he ʻaho kotoa pē ʻoku ke manako ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e vīsone, pea ko e misiona ngāue ia ʻa e Kalofiama. Pea ko e veesi ʻo e ʻaho ni, ko e veesi ia naʻe fakakaveinga ʻaki e Kalofiama talu mei he taʻu 1997. Ko e lea ʻa e ʻāngelo kia ʻIlaisiā ʻo ne talaange, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Pea ʻoku ou tui ko e fekau ia kiate koe pea mo au he ʻaho ni. ʻOku fuʻu lōloa fau e hala e 2016. Ke tau tuʻu he ʻaho ni ko e Mōnite ʻaho 4 ʻo Sānuali, pea tau sio ki he 31 ʻo Tīsema, fuʻu lōloa fau e hala. Pea ko e fekau ʻoku pehē ni, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Ko ʻIlaisiā eni, ko e palōfita eni ʻoku ʻiloa ko e palōfita e mana, palōfita e lotu, kaka pē ki he moʻunga Kāmeli, pea lotu, pea tō hifo e ʻuha, pea tō hifo pea mo e afi. Tō atu e mana e ʻOtua. Ka ko e palopalema, he naʻe manavahē ʻa ʻIlaisiā ʻia Sisipeli. Ko e taimi ko eni ʻoku lolotonga tuʻi e tangata ko ʻĒhapi, ko hono mali ko Sisipeli. Ko Sisipeli ko e fefine, ko e pilinisesi ia pea mei he fonua muli ia. Fonua ia ʻoku ko e fonua lotu ʻaitoli, ko ʻene haʻu mei he fonua ko Finisia, ka ko Finisia ko e haʻu pē mei he feinga kakai ʻa e kau Kēnani. Pea manako ai ʻa e pilinisi ko ʻĒhapi, pea na taʻane leva, pea hokosia e taimi ke tuʻi ai, pea ko e tuʻi ʻIsileli, pea ʻoku taku e hisitōlia, ko e tuʻi palakū taha fulikivalu eni he hisitōlia ko ʻIsileli, ko e tangata ko ʻĒhapi toe mali mo Sisipeli. Ko hono ʻuhinga naʻe tapui he ʻOtua ke ʻoua naʻa mali ha taha mo e kakai ʻoku ʻikai ko e kau Siu. He te nau haʻu mo honau faʻahinga ʻulungaanga, mo honau faʻahinga ʻotua. Pea mali ʻa ʻĒhapi mo Sisipeli. Haʻu ʻa Sisipeli mei he fonua muli, lotu ʻaitoli, ʻo ne haʻu ia ʻo fakalele kotoa e puleʻanga pea mo e fonua. Pea tafoki ʻa ʻIsileli ʻo lotu kia Peali, pea lotu ʻotua ʻaitoli. Pea ko e palopalema lahi eni, pea mahuʻinga ke tau ako e lēsoni ko ia, kapau ʻoku ke palani he taʻu ni ke ke faʻu haʻo fāmili, ʻoku mahuʻinga ke fili ha tokotaha totonu. Fili ha tokotaha ʻoku ke moʻui ki he ʻEiki. Fili ha tokotaha ʻoku mo fulufulu tatau. Fili ha tokotaha ʻoku mo tui ki he ʻOtua. Kapau ʻoku ke ʻamanaki ke mali, ke fili ha husepāniti, fakasiosio ha kiʻi foʻi ʻulu ko ē ʻoku sai. Fakasiosio ha kiʻi foʻi ʻulu ko ē, ke ʻoua te ke toe ngangau ʻulu ai, hē? Ko e anga ia natula, fili ha tokotaha ʻoku mo tui tatau, ʻoku mo moʻui lōua ki he ʻEiki. ʻOua te ke fili ha tokotaha unsaved, tala atu te ke moʻui mamahi, ʻe liʻaki koe ʻi ʻapi kae ʻalu ia ki he night club pe ʻalu ia ki he ngaahi fakafiefia kehekehe. Kapau ko koe ko e tangata ko ē ʻoku ke fakakaukau ke ke fili mai ha mali, fili mai ha fefine lelei, ke hoko e tāpuaki pea falutu lelei e fāmili. ʻOua te ke fili mai ha fefine ke ne haʻu ʻo fulihi e fāmili. Talamai he tokotaha kiate au, masi, ko e mau tupu hake he fāmili, ko e kiʻi fānau feʻofoʻofani, ka ko e talu ʻene mali, haʻu e fefine ko ia, ʻo veuki kotoa e fāmili, pea kuo nau kē, pea kuo nau māvahevahe. fili ha tokotaha totonu, ko e palopalema ʻa ʻĒhapi, hala ʻene fili mali. Pea ne ʻomai e fefine ko eni ʻo ne hanga fakalele e puleʻanga, pea ko e fulikivanu ʻene hisitōlia ʻIsileli. Tāmateʻi ʻe ʻIlaisiā e kau palōfita toko 450 ʻa Peali, teʻeki toki maʻu ia ʻuluaki tuʻi pea ko e vahe 18. Pea tala atu e foʻi ongoongo kia Sisipeli, manatuʻi ko Sisipeli ko e lotu ʻaitoli ia kia Peali. Pea tala mai leva he vahe 19, kau talafekau tala atu kia ʻIlaisiā, tala mai ʻe Sisipeli taimi tatau ʻapongipongi te ke mate. Pea toki lele ʻa e palōfita ʻo ʻalu ʻo toi ʻi he ʻanaʻi maka pea lele ki he ʻulu ʻakau. ʻO ne kole ki he ʻOtua ke toʻo ʻene moʻui ke mate he manavahē e finemotuʻa. Pea ko e palopalema lahi ia. Tokolahi e kau faifekau, ko e kau pīsope, ko e kau taki lotu, ē, ko e mate he manavahē e finemotuʻa. Ko ʻIlaisiā ko e fuʻu palōfita, fuʻu tangata ʻa e ʻOtua. Pani he ʻOtua hono laumālie, kae lele ko e manavahē he finemotuʻa. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea kiate koe, ko e tangata koe, ko e ʻulu koe e fāmili, ko e pīsope, ko e faifekau, ko e taki lotu, mahuʻinga ke tuʻu hake hoko ko e tangata. Tuku e ilifia he finemātuʻa, tuku e manavahē he finemātuʻa. ʻOku ʻi ai e tokolahi ko e tō atu, tō atu. Malanga mo e fefeka e lea, ko e foki pē ki ʻapi, mate he manavahē, ko e foʻi mapu pē taha e finemotuʻa, kuo ke tukulolo ki ai. Pea kuo fakalele siasi, fakalele ia he finemātuʻa. Ko e tuʻu mai pē ko e fuʻu foʻi lakanga tātā pē ka control ʻe Sisipeli mei mui. Pea manavahē ʻa ʻIlaisiā pea lele. Fanongo, ko e foʻi lea pē, ko e foʻi lea pē, ko e haʻu pē foʻi ongoongo ʻo pehē mai, tāmateʻi koe ʻapongipongi. Pea meimei ko e lahi taha ia hotau palopalema, ko ʻetau manavahē ki he foʻi lea. Ko e lea pē, lī tauvele tokolahi, holomui e tokolahi mei he ʻEiki, ko e haʻu pē ki he foʻi talanoa, tala mai ʻoku lauʻi koe, pehē mo pehē, pehē mo pehē. Pea ke vaivai ai pē tokolahi, foʻi ai pē, pea peʻe ai pē. Lele ʻa ʻIlaisiā he foʻi ongoongo, teʻeki ai ke tau ha hele, teʻeki ai ke tau ha fana mo ha meʻa ʻe taha, ko e foʻi lele pē foʻi ongoongo. Pea lele ia toi ʻi he ʻanaʻi maka, kole ki he ʻOtua, toʻo ʻeku moʻui, toʻo ʻeku moʻui, ʻoku ʻikai ke u taau au. Lī tauveli he ʻataʻatā loa ʻi he foʻi lea pē, he foʻi lea pē. Pea ko e lele naʻe tokoto he fuʻu ʻulu ʻakau ko e sunipa. Mate, mate mohe ai. Pea ala mai ʻāngelo, fafangu, ne talaange ʻe he ʻāngelo. Veesi 5, 6 mo e 7. Fafangu ʻe he ʻāngelo, tuʻu hake, tuʻu hake ʻo kai, he kuo lōloa fau e hala. Pea ʻofa kia ʻIlaisiā, ʻo ne sio atu, ʻoku ʻi ai e mā kuo ʻosi tunu mai he afi, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e ipu vai. ʻOsi pē ʻene kai pea toe tokoto ʻo mohe. Veesi 7, toe fafangu tuʻo ua ʻe he ʻāngelo, tala, tuʻu hake ʻo kai. He kuo lōloa fau ʻa e hala kiate koe. Tuʻu hake ʻo kai, ko e mā kuo ʻosi tunu, pea ʻoku ʻi ai pē leva pea mo e ipu vai ʻoku ʻi ai. Ko e fekau e ʻaho ni maʻa kitautolu, tuʻu hake ʻo kai. He kuo lōloa fau e hala kiate koe. Ko e mā kuo ʻosi tunu he afi, ko e taipe ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ipu vai, ipu vai ko ē naʻe ʻasi ko ē ʻi ai, ko e fakataipe ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e Word of God mo e Holy Spirit. Tuʻu hake ʻo kai, ko e mā kuo ʻosi tunu, kuo ʻosi mā, kuo ʻosi ʻalu ki he afi. Pea ʻoku hanga he afi ʻo toʻo kotoa ʻa e ngaahi siemu kotoa pē, fakatulou pea mo houʻeiki, kae kei maʻu mai ko e mā māfana. Saame 12 veesi hono 6, ʻoku pehē ai he tangata faʻu Saame, ʻE Sihova, ʻoku maʻa ange hoʻo folofola he siliva. Ko e siliva ʻoku haka mo haka mo haka mo haka ke maʻu e siliva moʻoni. Ko e folofola ko ia ʻa e ʻOtua kuo ʻosi tunu he afi. Kuo ʻosi haka ia ko e mā moʻoni. Ko e mā ē ke fafanga ʻaki ko ia ʻa ho laumālie. Siope 23:12, pehē ʻe Siope, ʻoku ou mahuʻingaʻia ange hoʻo folofola ʻi heʻeku meʻakai fakaʻaho. Sio ange ko e tama ʻa Siope, ʻoku mahuʻinga kiate au hoʻo folofola ʻe Sihova ʻi heʻeku konga mā pe ko e konga meʻakai fakaʻaho. Mātiu vahe 4 veesi hono 4, tala mai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē, ka ki he folofola moʻui ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku tau faʻa ʻoho tautolu he mā pea ʻoku tau faʻa tuʻia faʻahinga mahaki fakasino, pea ʻoku tau mahamahaki ai ko e mā. ʻO pehē ʻe he kau toketā, ko e peseti ʻe 95 ngaahi mahaki fakasino ko e fakatupu he meʻakai. Pea ke sio ange ʻoku tau faʻa ʻohofi ngaahi mā, ko e ngaahi mā te ke iku ai koe ki falemahaki, te ke mahamahaki ai. ʻEi, ka ko e mā moʻui. Mātiu vahe 4 veesi hono 4, ko e mā moʻui. ʻOku tau kai ai pea tau moʻui lelei, Selemaia 15, 16. Pea naʻa ku ʻiloa hoʻo ngaahi lea, pea ko ʻeku meʻakai ia. Pea ko hoʻo folofola ko e meʻa fakafiemālie, meʻa fakafiefia ki hoku loto. Ko e mā ē kuo ʻosi tunu, ʻIsikeli vahe hono 3 veesi hono ʻuluaki. Talaange he palōfita kia ʻIsikeli, kai e fuʻu takenga tohi. ʻOku kona ki ho ngutu ka ʻoku melie ki ho fatu. Pea ne kai kātoa e fuʻu takenga tohi ka ʻosi pea pehē ange leva ʻe he ʻOtua, ʻalu ā ʻo lea ki ʻIsileli. Ko e takenga tohi ē. Ko e taimi ʻoku ke lau ai pea ke ako ai, pea ke ako maʻuloto, pea ke fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku ke kai, ʻosi hoʻo kai pea ke hā, pea ke ʻalu leva ʻo toki lea, ʻalu leva ʻo toki malanga. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku ō mai ʻo malanga, ʻoku teʻeki ke kai ia. Tomuʻa kai, tomuʻa kai koe. ʻUluaki kai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e malanga, he kapau leva he ʻikai te ke ʻuluaki kai pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻUluaki ako, ʻuluaki lau, ʻuluaki ako, pea ke study e folofola ʻa e ʻOtua. Tala atu ko e fonu veve ʻatā, ē, ko e tafulu pē, ko e siʻi tai pē ki kāinga lotu, he ko e fekite ha meʻa ia. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau kai pea mei he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Tomuʻa kai, pea ʻosi hoʻo kai, pea ke ʻalu leva ʻo lea, ʻalu leva ʻo malanga. Ko e folofola, ko e mā, ko e mā kuo ʻosi tunu, ʻoku kei foʻou he ʻaho kotokotoa, kuo ʻosi maau mai e mā ko e folofola ʻa e ʻOtua. Talaange leva ʻe he ʻāngelo, tuʻu hake ʻo kai. ʻOku lōloa fau e hala, tokoua mo e tuofefine he ʻEiki, tuku kau lea atu kiate koe pea mei he Kalofiama. ʻOku lōloa fau e hala ʻo e 2016. ʻOku mahuʻinga ke ke kiʻi kai ha kiʻi konga meʻakai, ke maʻu hao ivi. He kapau he ʻikai te ke hā, te ke pongia he fononga. Palōveape ko e Lea Fakatātā vahe 24 veesi hono 10. Kapau te ke pongia he ʻaho ko ia ʻo e mamahi, tā ʻoku siʻi ho mālohi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e taimi te ke fetaulaki pea mo e faingataʻa, pea ke pongia ai. Ko e ʻuhinga hoʻo pongia ko e hā? ʻOku siʻi ho mālohi, hala ʻaupito ha meʻakai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hao ivi. Ka ʻoku mahuʻinga ke ke kai ha meʻa. Pea ko e mā ē, ko e mā, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA he pongipongi kotoa ʻo lau e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kimuʻa ke ke mohe, lau e folofola ʻa e ʻOtua. Fakalaulauloto ki ai, pea ke study e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ʻe he tokolahi kapau te ke spend foʻi miniti pē 20 he ʻaho kotoa pē, ke ke lau ai e folofola ʻa e ʻOtua. Te ke lau mei he takafi ko ē ki he takafi ko ē he taʻu kakato ʻe taha. Foʻi miniti pē 20, just 20 minutes. Ke fakamoleki ke ke lau e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke study e folofola ʻa e ʻOtua. Tala atu ko e mā moʻui ia. Ko e mā ia te ne hanga ʻo tāpuakiʻi ho laumālie. Pea talamai leva pē, pea ne inu leva pea mo e ipu vai. Naʻe ʻi ai pea mo e ipu vai, naʻe ʻi ai. ʻOku ʻikai ke ngata pē ko e mā kuo ʻosi tunu. Kei mafana pea kei foʻou, tāmateʻi kotoa he ʻafinga, he pekitiulia. Ko e mā moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻe toe ʻi ai mo e ipu vai, ko e taipe ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ki he Holy Spirit. Naʻa ne kai ʻa e mā pea naʻa ne toe inu pea mo e ipu vai. Ko e fakataipe ia ke tau inu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Sione vahe 7, veesi 37, 38 mo e 39, ʻaho fakaʻosi e kātoanga, pea toki tuʻu ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻilonga pē ha taha ʻoku fieinua ke ne haʻu kiate au ʻo inu. Pea pehē leva e fakamatala veesi hono 39, ko ʻene lea ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni kuo ʻosi maʻu, talamai ʻe Sīsū, ka ʻi ai ha taha ʻoku fieinua ke haʻu ʻo inu. He ʻikai te ke inu koe kapau ʻoku ʻikai ke ke fieinua. Ka kuo pau pē ke ke tomuʻa fieinua. Haʻu ko e vai ʻoku taʻetotongi. Ko e vai kuo ʻosi mateuteu ʻe he ʻOtua. Sioeli pea ko e vahe hono 2 veesi hono 28. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻi he ʻaho fakaʻosi te u huaʻi hoku Laumālie ki he hā? Ki he kakano kotoa pē. ʻOku ʻikai ke filifilimānako e ʻOtua ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Kuo ʻosi huaʻi ʻe he ʻOtua hono Laumālie ki he tokotaha kotoa pē. Ki he Māmonga, ki he Mosilemi, ki he Katolika, ki he Penitekosi, ki he Uēsiliana, ki he Siasi Tonga. Ha faʻahinga siasi pē kuo ʻosi huaʻi ʻe he ʻOtua hono Laumālie. Kuo ʻosi maʻu e vai, ʻilonga pē ha taha ʻoku fieinua. ʻOku ʻi ai e hiva ʻoku pehē, "It is beginning to rain. It's beginning to rain." Hei, kuo ʻosi tō e ʻuha, hū kātoa ki tuʻa. Pea teke ki lalo e fakamalu kotoa pē ka tau fakaʻuha e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku pehē ʻe Sioeli, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi te u huaʻi. Te u huaʻi hoku Laumālie pea ʻoku ʻikai ke toe lau siasi ia. ʻOku ʻikai ke lau ia ko e tangata mo e fefine, māʻolunga e koloa, ʻikai, ha faʻahinga matakali pē, Tonga, Haʻamoa, Fisi, ha faʻahinga matakali pē. ʻOku huaʻi ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni. Tuʻu hake ʻo kai he ʻoku lōloa fau e hala. Pea tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā kuo ʻosi maʻu e mā kuo ʻosi tunu. Vaheʻi haʻo taimi ke ke lau e folofola ʻa e ʻOtua. Kai pē mei he folofola, fafanga ho laumālie ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa. ʻOku lōloa fau e hala he 2016, ko e ʻaho hono fā eni. Pea ke inu pē mei he vai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku fiemaʻu ke tau pito he Laumālie Māʻoniʻoni. Fiemaʻu ke fakafonu kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea toki tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā ʻo ne kai pea mei he mā kuo ʻosi tunu ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ne inu pea mei he vai ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ne maʻu ivi ke ʻalu he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. ʻO ne aʻu ai ki Holepi ko e tumutumu e moʻunga ʻo e ʻOtua. Pea toki ongo mai e kiʻi leʻo mālie. Ko e fika 40 ko hono ʻuhinga pē ko e fika pē ia ʻo e ʻahiʻahi pe ko e tesiʻi. Pea ʻoku fakataipe pē ki heʻetau fononga pilikimi he moʻui ni. Ko e taimi ko ē te tau kai ai pea mei he mā mo e ʻaho kotoa pē mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea tau inu pea mei he vai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau fonu he Laumālie, pea tau ʻaʻeva he Laumālie. Pea tākiekina kitautolu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea tuku ange e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo haʻi kūmoa kitautolu. Mo tau tumuʻaki ʻulu ko tau ʻafu vaʻe ʻo control by the Spirit of God. Pea tuku ange ke tau fononga he moʻui ni. Pea ʻosi ange e moʻui ni, pea tau hiki atu ki ʻitāniti. Pea toki ongo mai e kiʻi leʻo mālie. Well done, good and faithful servant. Tangane ngāue lelei, ko e sevāniti faitōnunga koe, hū ki he mālōlōʻanga ho ʻEiki. Ka ʻoku fiemaʻu ke ke kai ha meʻa. Pea ke kai pea mei he mā ʻo e moʻui. Tuʻu hake ʻo kai. He ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. ʻOsi maʻu e meʻakai ia. Ko e meʻa ʻoku fakafiefia taha ʻoku ʻikai ke te tuʻu hake ʻo toe fei meʻakai. Ko hai mo koe ke haʻu e ʻāngelo ʻo e ʻOtua ʻo fei meʻakai ia? Kuo ʻosi maʻu e mā ʻo e moʻui, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kuo ʻosi huaʻi ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo ʻosi maʻu e mā, kuo ʻosi maʻu e vai. Ko e toe pē ko ē ke ke haʻu ʻo kai. Help yourself. Ko e mā ʻo e moʻui. Pea mo e vai ke ke inu mei ai. Pea ke maʻu ivi ai. Pea ke fononga ai ʻi he 2016. Tuʻu hake ʻo kai. He ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Tamai, ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Te tuku muʻa ha faʻahinga loto fiekaia homau loto. Ke mau manako ki hoʻo folofola ko e mā moʻoni ia. Pea mau inu he vai ʻo e ngāue ʻoku fai ʻe ho Laumālie Māʻoniʻoni. Pea mau ʻalu ʻaki he 2016. He ʻoku lōloa fau e hala. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.